Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour communiquer en français de la 5e année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 3. Donc aujourd'hui, nous avons une lecture dans la page 78. Donc un texte sous-titre Qu'est-ce qu'un ordinateur? Donc avant de lire le texte, on va commencer par j'observe et je découvre. Donc j'observe et je découvre. Donc, la première question, j'observe et je découvre, que représente l'image? إذا شنو كتمثل هاد l'image هادي؟ Donc, في هاد l'image, on a un ordinateur. Donc, l'image représente un ordinateur. Un ordinateur et ses périphériques. Il بغينا نزيدو et ses périphériques. يعني les périphériques نتاعو هما الأعضاء نتاعو. La deuxième question est constitution نتاعو. Donc la deuxième question, quel est le titre du texte? Quel rapport a-t-il avec l'image? Donc le titre ديال le texte. Donc le titre du texte. Le titre ديال le texte هو qu'est-ce qu'un ordinateur? Qu'est-ce que donc qu'est-ce qu'un ordinateur? Donc la relation نتاع donc le titre il décrit l'image. Il décrit l'image. Donc كيوصف لينا l'image. Donc il y a la relation qui est entre le texte et le titre et l'image. Donc la troisième question, de quoi s'agit-il dans ce texte? Donc il s'agit, donc qu'est-ce qu'on va dire? Il s'agit. Et de quoi va parler le texte? C'est la question, la troisième question. Il s'agit d'un ordinateur. Et ses constituants. Et ses constituants. يعني الحاسوب والمكونات نتاعو. Donc on passe à la lecture ديال le texte. Qu'est-ce qu'un ordinateur? ما هو الحاسوب? Un ordinateur est tout simplement une machine. إذا الحاسوب بكل بساطة هو يعني آلة أو une machine, ماكينة. Le premier ordinateur servait à calculer. إذن أول حاسوب تستعمل للحساب. Il pouvait effectuer rapidement et sans erreur beaucoup d'opérations. Donc كان الحاسوب في البداية نتاعو كان كيقدر يدير بسرعة وبدون أخطاء بزاف ديال العمليات حسابية. Mais les informaticiens ولكن علماء ديال l'informatique ديال المعلوميات se sont vite rendus compte. هما في هذيك اللحظة فهموا مزيان دغيا فهموا دغيا انتبهوا que leur machine était capable de traiter aussi des textes. فهموا بأن هاد لي ماشين هاد لي زورديناتور اللي كرياو أنهم قادرين أنهم يديروا حوايج أخرى ماشي غير الكالكول. إلا كان الكالكول راه كاينه حتى الكالكولاتريس ولكن الكالكولاتريس ما كانش توصل لهذاك لي زوبيراسيون اللي كيديروهم لي زورديناتور.
دونك ولهذا لي زانفورماتيسيان انتبهوا ان لي زورديناتور ايتي كابابل قادرين انهم يديروا لو تريتمون دو تكست، يعني يعالجوا حتى النصوص، وكذلك يديروا لو تريتمون ديماج، يعالجوا حتى ليماج، وكذلك لو سون. دونك هادشي انتبهوا ليه، هادشي كنتكلموا في لي بروميي با ديال لا كرياسيون ديال لورديناتور. دونك غادي ندوزو لا le deuxième paragraphe. Aujourd'hui, on constate qu'un ordinateur est une machine qui traite de l'information. وفعلا اليوم كنشوفوا بأن الحاسوب أصبح واحد لا ماشين، واحد الآلة اللي كتستطيع تعالج المعلومة. دو مو انفورماتيك، ومن تما تسمات هاد لا برونش اللي هي لانفورماتيك، كي سينيفي لان لانفورماتيك شنو كتعني؟ لو تريتمون اوتوماتيك دو لانفورماسيون، يعني من تما جات كلمه تريتمون. قبل كان عندنا كالكول، ومنين انتبهوا العلماء لهذا الشيء بداو كيخدموا على لانفورماسيون وعلى لو تريتمون نتاعها، وبطريقه اوتوماتيكيه، سيتادير بطريقه آليه تلقائيه، كيخليو الحاسوب كيشتغل بوحدو كيطريطي لي تكست. دونك la plupart des ordinateurs que nous voyons autour de nous، إذن الأغلبية العظمى ديال الحواسيب اللي كنشوفوهم بيننا حولنا، مثلا à l'école، dans les bureaux، في المكاتب، sont des micro-ordinateurs، هما حواسيب مصغرة في الواقع. دونك لأن كاين لي ماكرو، كاين لي ماكرو أورديناتور. Ils sont constitués de 4 éléments principaux. إذن هاد الحواسيب لي ميكرو أورديناتور كيتكونوا من 4 ديال العناصر أساسية. دونك كاين عندنا في التكست، كاين عندنا برومييرمون، كاين عندنا دوزيامون، كاين عندنا تروازيامون، وكاين عندنا كاتريامون. دونك هادو هما اللي غادي نشوفو في هاد لا دوزيام بارتي، هاد لا بارتي. دونك كاين عندنا برومييرمون من بين لي زيليمون لي بلو importantes ديال l'ordinateur كاين l'unité centrale qui est le centre de calcul. إذا l'unité centrale هي هادي، هي في الصورة، هي le centre de calcul، c'est-à-dire هي اللي كدير الكالكول، وهي اللي كدير التريتمون ديال لانفورماسيون. دابا حنا اقتنعنا بأن الحاسوب كيدير لي كالكول وهو البداية، وكيدير التريتمون ديال لانفورماسيون بثلاثة ديال الأنواع ديالها، كاين لو تكست وليماج ولو سون. دونك احنا عرفنا الدور ديال لونيتي سونترال تريتمون، هي اللي كدير داك التريتمون. دوزيامون لو كلافيي، دونك لو كلافيي هذا دونك الملمس او لوحة المفاتيح باللغة العربية، كي بيرمي ديكريغ دو تكست. هاد الكلافيي كيسمح لينا اننا نكتبوا لو تكست. وفاش كنقولوا لو تكست يعني فيه لي شيفر، وفيه لي نومبر، وفيه les caractères, donc tous les caractères spéciaux, l'alphabet, etc. Et de communiquer avec l'ordinateur. Donc d'écrire le texte qui يخلينا نكتبوا le texte، وكذلك نتفاعلوا مع ونتواصلوا مع l'ordinateur. Donc كاين l'unité centrale وكاين clave. Troisièmement l'écran، هي هاد الشاشة هادي كتشبه التلفازة، qui permet de visualiser les résultats، هي كتسمح لينا باش نشوفوا لي ريزولتا. اذا شنو كدير l'écran؟ كتخرج المحتوى ديال لونيتي سونترال داخل في لارام، لي ريزولتا دو تريتمون، داك النتائج اللي وقع ليها لو تريتمون لداخل في لونيتي سونترال كتافيشيها لينا وكتبينها لينا وكنشوفوها بالعين المجرده. دونك هذا الدور نتاع l'écran. دونك الا بدا يبرونشينا ليكرون من لونيتي سونترال ما نشوفو والو. دونك ثم كاينه لا سوري، كاتريامون لا سوري كي بيرمي دو ديبلاسي ان كورسور، هي لا سوري كتسمح لينا باش نحركو واحد البوينتور كيبان، واحد السهم، هذاك السامبول اللي كيبان في ليكرون، بوينتي لي زيليمون، نديرو نقرو على دي زيليمون، افيشي اللي كيبانو في الشاشه، اي دو سيليكسيوني
اون كليكون كذلك كنتقيو بعض العناصر الا بغينا ننتقيو. دونك هنايا في هذه الفقره هذه تعرفنا على لي كومبوزون اولا لي زيليمون برينسيبو ديال ان اورديناتور. بطبيعه الحال كاين دوطخ ولكن هنايا كيتكلموا لينا فقط على les éléments principaux. Actuellement, il existe de nombreux appareils. إذن حاليا كاين بزاف ديال لي زاباراي بزاف ديال لي بيريفيريك اللي كنسميوهم لي بيريفيريك بزاف ديال لي زورغان كون بو كونيكتي à l'ordinateur اللي نقدروا نبرونشيوهم في الاورديناتور. مثلا كاينه لامبريمونت هي الطابعه باش كنطبعوا لو سكانير بور سكاني باش كندخلوا ليماج للبيسي. الويب كام هي الكاميرا. لا مانيت دو جو الا بغينا نلعبوا كنبرونشيو لا مانيت بالنسبه للاطفال باش كيلعبوا دين مانيير سامبل. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو تكست. غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون ديال جو كومبرون. La première question, à quoi servait le premier ordinateur? Donc, شنو هو علاش كان صالح في البداية أول حاسوب؟ Bien sûr, من خلال le texte, le premier ordinateur servait au calcul. Donc, je comprends. Le premier ordinateur servait au calcul. Premièrement, le premier ordinateur servait au calcul. Au calcul seulement. فقط الحساب. فاش بدينا faire des opérations, un grand nombre d'opérations. Quelles sont les opérations qu'un ordinateur peut faire actuellement? دابا السؤال على actuellement. هنايا دابا هنا تكلمنا على précédemment premier ordinateur كان كيدير لي كالكول ولكن حاليا لا. Donc un ordinateur d'aujourd'hui, l'ordinateur actuellement يعني حاليا actuellement شنو هما les opérations? Actuellement, il peut calculer. يعني الكالكول مازال محتفظ به. Et traiter les informations, traiter les types d'informations, جميع الأنواع نتاع l'information. D'information, soit le texte, l'image et le son, etc. Il peut imprimer, il peut scanner, donc il y a plusieurs choses à faire. ولكن حنا غادي en général كان عندنا الكالكول وصبح عندنا التريطون. هذا هو يعني اللي جديد بطبيعة الحال. La troisième question, qu'est-ce qu'un micro-ordinateur? Donc إلا رجعنا le texte. Donc le micro-ordinateur c'est quoi? Donc إلا رجعنا للتكست هما لي ميكرو اورديناتور هما اللي كنشوفوهم في ليكول في لي بيرو. غادي نسميوهم حنا ما غنتكلموش بهذه الطريقه نقولوا هما لي زورديناتور دو بيرو لي زورديناتور بورتابل وهما لي زورديناتور كي بوف ولا كي سون كونستيتيي دو 4 éléments principaux. Donc هكذا غادي نجاوبوا. Donc la troisième question. Donc les micro-ordinateurs donc sont de deux types. Portable et de bureau qui sont constitués principalement أساسا يعني
باش كنقولوا principalement يعني on peut trouver autre chose principalement des éléments suivants اللي كيتكونوا من العناصر التالية. شنو هما العناصر اللي تكلمنا عليهم؟ des éléments suivants l'unité centrale, écran, clavier, souris. Donc هادو هما العناصر الأساسية اللي كنقدروا نلقاو في ان ميكرو اورديناتور. Donc la quatrième question, quelles sont les composantes de l'ordinateur citées dans le texte? Donc هما هادو. Donc les composantes هما هادو اللي تكلمنا عليهم، هما les constituants، هما les principaux constituants. Les composantes لا المكونات، les composantes nécessaires, les composantes d'un micro-ordinateur. Sont donc كاين عندنا l'unité centrale وهي العنصر المهم، unité centrale. كاين عندنا الكلافيي، كاين عندنا لا سوري، وكاين عندنا ليكران. هادو اهم العناصر باش نتكلموا على. ما يمكنش تشري اورديناتور دو بيرو وما يكونوش عندك هادو، ولكن تقدر تاخذ ان اورديناتور ما تكونش فيه كاميرا. يقدر تشري ان اورديناتور ما يكونش سكانير، يقدر ما تكونش لامبريمونت، ولكن هادو لا، هادو سون تري نيسيسير باش تقول بان راه عندي الاورديناتور لا بدا يكونوا هادو الا بغيتي تشتغل عليه. cinquièmement à quoi sert chacune de ces composantes. دونك كل عنصر من هاد العناصر شنو الدور نتاعو. دونك هنايا الا بغينا نجاوبوا على هاد لا كيسيون غتكون شويه فيها. دونك بالنسبه لونيتي سونطرال، l'unité centrale شنو قلنا الدور نتاعها؟ l'unité centrale est le centre de l'ordinateur. ولا نقولوا l'élément le plus important est le centre de calcul et de traitement. de calcul et de traitement لأن l'ordinateur كان سابقا كيدير غير لي كالكول، ولكن من بعد دونك هذه بالنسبة للunité centrale. بالنسبة للكلافيي، clavier, à quoi sert? À quoi sert le clavier? Sert d'écrire, permet d'écrire. Permet d'écrire du texte et de communiquer avec l'ordinateur. العناصر كلها تعطينا الكوميونيكاسيون. L'écran. L'écran. À quoi sert l'écran? C'est d'afficher le contenu ou d'afficher et d'un permet d'afficher ou de visualiser, d'afficher les résultats de traitement. Les résultats. يعني من بعد ما كيداروا les traitements, l'écran qui affiche لنا دوك les résultats. ثم عندنا la souris. La souris c'est pour, qu'est-ce qu'on va dire à la souris? C'est pour pointer, donc pointer, sélectionner. Donc هذا هو le rôle ديال la souris. Donc voilà بالنسبة لهاد la partie ديال je comprends. غنمشيو je réagis au texte. Cite les différentes opérations qu'un ordinateur peut faire. إذا شنو هما les opérations اللي يقدر يدير un ordinateur. Donc je réagis au texte. Donc l'ordinateur, les opérations que peut faire un ordinateur. Donc qu'est-ce qu'il peut faire? Donc il y a l'opération calculer.
traiter. Traiter le texte, l'image, donc excusez-moi, donc l'image, le son. Donc هادو كلهم يقدر يدير لهم traitement l'ordinateur. ثم يقدر imprimer, scanner, animer, كيمكن يدير des animations. Donc كاين شي حوايج تذكروا في لو تكست وكاين دي choses qui nous sont programmées. L'ordinateur دابا كيمكن يدير la programmation. Voilà donc envoyer كيمكن envoyer منه recevoir etc. Donc il y a plusieurs opérations que peut faire un ordinateur. Explique à tes camarades comment on peut stocker et conserver les données informatiques. Donc, comment stocker les données informatiques? Donc, pour stocker les données informatiques, شنو هي stocker et conserver? C'est-à-dire ان les informations باش ما يضيعوش لينا شنو خصنا نديرو. Donc il faut les envoyer, يعني خصنا نصيفطوهم au disque dur ديال l'ordinateur, au disque dur, ou bien dans une clé USB, ou bien les graver مثلا, les graver sur CD ou DVD, etc. Donc باش نحتفظوا بلي انفورماسيون خصنا نخزنوهم اما نصيفطوهم للديسك دور ديال l'ordinateur لان لو ديسك دور ne s'efface pas, ou là les graver dans un CD ou bien dans un USB. Voilà, c'est la fin de la séance concernant qu'est-ce qu'un ordinateur pour communiquer en français 5e année primaire.